Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos bolbe comparti un biaha mas cu bosnan. Eh, awe cu un tema masha great mes. Mi ta goza ora cu nos, cu nos tin cerca nos. Eh, na primer lugar hende jong, hende hoben, hende cu ta e futuro di nos pais y cu realmente tin e determinacion pa tuma retonan, retonan ku hopi biaha nos mes komo hende grandi ta pensa, kon mi ta hasi pa logra e e e e kurashi por ta ei, pero e e tempu pa prepará, e e tur loke un hoben tin ku hasi. Por ehèmpel, laga mi kuminsá menshoná nos hóbennan deportista di Little League, mucha chikitu i ku nan ta hasi tantu kos pa nos pais. Mas resientemente nos a tin masha hopi partisipashon internashonal den diferente tereno kaminda e kara di Kòrsou a keda masha na haltu dor di nos hóbennan. Awe mi tin un un beyesa, un bunitesa, kon ku bosnan ke yam'ele, pero un baluarte masha grandi di nos hubentut. Nos ta papia di King Rosen ku resientemente tabata representá Kòrsou komo nos Miss Universe Kòrsou. King felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos, un plaser grandi di por konta ku bo bishita awe. Bon nochi Herman, bon nochi televidentenan. Pa mi tambe ta un honor pa pa bin papia over di ya kiko mi a experencia, kiko tur e Miss Universe Curaçao ta ta encerra no. Ok, ok. Tin dos tin dos kos. Laga nos kuminsá ku e eksperiencia na Kòrsou. Despues nos a bai pa loke tabata e reto internashonal. Pero ami ami tin ku bisa ku e shon ki mi konosé foi hopi aña pasá, chikitu mes. E potretnan ku bo ta mira kinan kin bo konosé e shon ei? Claro, claro, claro. Ta mi mama ku semper ta aktivo den tur tipo di tereno. Korekto. Sí, sí. Ki ròl bo mama a nifiká pa e inspirashon di bo di bo tuma un reto asina grandi? Wèl, mi por bisa mi mama ta gusta hinka nos den aktividat. Dus temporada ku mi tabata mas yòn e tabata hinka nos den tur tipo di deporte. E ta un mama ku ta, ya, e ta bisa ku nos tin ku hasi nos bèst na skol, pero banda di skol tambe semper tin espasio pa algu èkstra. Dus semper mi tabata den atletismo. Anto despues mi di kuné un dia, Mama, mi ta kere, mi ke bai partisipá Miss Kòrsou. Anto el a sostené mi all the way. Anto esei mi ta hopi gradesido na dje, pasobra no solamente el a sostené mi ku palabra, bisa mi bai p'e mi yu, mi sa ku bo por, pero den tur kos ku mi ta tin, mi ta mi ta hisa mi telefòn yama mama, anto mama ta regla tur kos pa mi. Dus Echt, hopi, hopi danki mama. Great, great. Sí. Nos ta papiando obviamente di Indra Rosen Lucasius, ku tabata un excelente fellow lioness, of un fellow lion, nos ta bisa leonesa kasá di leon, pero en todo caso, e tabata secretaria di Bonaire Lions Club tempo ku mi ta tin e honor di presidí e club. I mi tin ku bisa, i semper m'a bis'el, no ta awo ku su yu ta aki, pero semper ami a bisa den tur aktividat di Lions, despues di e eksperiencia bunita di por a kompartí un direktiva asina great, ku éksito den mi aña komo presidente tabata debí na e sosten, e trabou i e backup di Indra komo sekretaria. Pasobra tur kos semper tabata masha bon reglá. Kosnan ku mi mes no tabata sa, e no, no, tur kos ta kinan ta tremendo. Anto nos a ripará kon su yu a heredá e determinashon i pa tuma i hasi kosnan semper den den benefisio di un komunidat. Awor, e parti di beyesa. Kim, semper bo ta tin e intenshon i semper bo ta ta fo'i chikito bo ta ta mira certamen of kon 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 e kos a drenta den bo? Mi por bisa ku semper mi kier a representá mi pais. Mi tabata haña koe geweldig pa mira ora bivoorbeeld Jurendi Martina na 2008 a representá nos pais bou e bandera di Antias. Anto mi ta bisa un dia ami ke ta e persona ei ku ta representá mi pais anto ku Eigenlijk Kòrsou kompleto por wak mi na televishon. Aku pa mi ta ta gewoon wow, un dream. Sí, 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 sí. Anto ta p'esei eigenlijk mi a bai hasi atletiek. Su siguiente dia mesora mi tata hiba mi SDK a bisa mi, ok, si ta esei bo ke nos tin kuminsá traha p'e. Anto mi ta kòrda mi a bai atletiek. Anto, ya, tur e añanan bo ta sigui train pa mehorá bo mes, m'a bai tambe diferente kompetenshanan den Karibe, pero tambe den Europa, m'a sali tres bia kampion di Hulanda, dus e atletik a hiba mi hopi hopi leu, pero semper mi ta tin e soño pa bai un Olympic Games òf un World Championship, pero esei ya debí ku mi a haña un un blesure ku eigenlijk ta permanente, dus semper ora mi subi top speed mi ta sintiel. Mi di no, anto mi no bai buska algu diferente pa mi Tin ki hasi. mas suave. Exacto, pero pa e mesun soño si ku ta representa mi pais na un un stage hopi grandi, no. Anto eri mi di ok, mundo di beyesa tambe ta algu hopi interesante. Anto eri mi a kis esei, anto mi di ya, mi ta fight pa loke mi ke, mi a gana Miss Kòrsou, anto despues mi di ok, awor ki mi tin e once in a lifetime opportunity pa representa mi pais, pero den Olympics of Beauty, manera mi ta yam'é. Exacto. Si. E experiencia di deporte ke nifica pa bo? Ke men e espiritu competitivo? Pasobra ora cu ami ta pensa cu por ehempel ora cu bo ta tuma un reto semper bo ta bay pa gana. Pero bo mester ta prepará pa e resultado. Kisas nos por transferí te hasta e mesun pregunta aki rato pa e parti di e concurso di beyesa. Pero, por ehempel, den deporte, ami ta bisa e e e disciplina mental i personal ta hopi mará na e e e e e rendimento riba cualkier tereno deportivo. Exacto. Con bo a, con bo a maneha? Ma bo a cabi menciona cu bo tata, nos amigo Tony, un saludo p'e tambe, Yes. a, a, a sostene bo den e parti deportivo, mesora el bai, el a bai hiba bo, pero e preparacion, disciplina, scol, hoben, paso di hoben tur hende tin tambe su, su, su espacio pa comparti. Con bo, con bo Exacto. maneha esey? Mi por bisa cu e parti di ami como atleta a yuda mi hopi den esaki pasobra berdad e disciplina manera German ta bisa e cos esey mi semper mi ta bisa motivacion ta hiba bo te na cierto punto ta bo mester e disciplina pa bo sigui lanta tur meinta cu e mesun gana of e mesun motivacion pa haci locual cu bo tin cu haci anto mi ta bisa cu ya como atleta bo ta siña kico ta competencia bo ta siña kico ta gana pero tambe pèrdè, komo ta bai om kesei. Komo atleta mi a siña hasi hopi sakrifisio. Un mi ta kòrda un bia mi mester a kis entre un biahe pa bai ku skol, bai wak e universidatnan na Hulanda, òf un biahe pa bai den Karibisch gebied ku atletismo pa mi bai kompetí. Anto ya bo ta traha eigenlijk henter aña pa bo mehorá bo mes. Dus eigenlijk bo ke hasi kompetensia, pero bo ke bai ku bo klasgenotennan tambe riba un trip. Dus e kos ta sierto keuzesnan ku bo tin ku hasi ku tin ora ta difísil pa bo. pa bo skohe pero ya bo tin ku sa kiko bo ke bo tin ku sa ki prioridatnan ta importante anto ya traha pa bo meta esei semper mi ta bisa anto eigenlijk mi a usa esei den e mundu di beyesa aki presis eksaktamente sa ku ok esaki ta mi meta mi ke representa mi mes mi pais i mi hendenan dignamente dus mi tin ku hasi tur kos ku ta posibel tuma e preparashon hopi serio pa saka kara di Kòrsou i saka kara di mi hendenan anto Ku tur e disiplina ku ta bin aserka, ku tur e sakrifisionan ku ta bin aserka, pero sa ku, ok, mi ta hasi esaki pa e motibu aki, anto hasié ku tur smak di mundu i tur pashon, no? Bo mester tin amor pa loke bo ta hasi. Korekto. Tin un, tin un kos ku nos ta bisa semper, ku un palabra ku, ku hopi, hopi, den e ultimo temponan a bira hopi menshoná den tur sentido, ku ta patriotismo. Eksakto. Patriotismo ta kuminsá serka kada un di nos. Awor nos ta bisa, si nos ta papia i nos ta sinti falta di patriotismo, ta pasobra nos nos ta mira ku tin un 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 deficit, pero nos nos ke yega na dje, pero kiko kiko nos tin ku hasi pa nos krea en berdad un sentido patriotiko? Pasobra por ehempel un dje kosnan mas ku ta ku ta pone tur hende aña aki por ehempel ora ku boso ta den un den un concurso komo komo participante di un certamen internacional, ora cu boso ta grita Corsou, mi ta kere cu tur esnan cu ta mirando e, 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 e programa of e transmision, lo que sea, ta sinti un, un, un emocion masha, masha grandi. Pero pa bo grité, bo mester ta sintié es como un, como un, en verdad como un sensacion cu bo tin. Juist. Ki, ki, ki bo ta pensa di, di, di nos como, laga nos papia di nos hobennan. I e e paso ta e futuro di Kòrsou ta den boso man. Sigur. Kon kon bo ta sinti ku en bèrdat nos por nos por hasi algu pa sinti un sentido mas patriótiko ainda? Mi ta kere loke a yuda ami mira e balor di patriotismo i mira e balor di mi pais ta temporada ku mi bai studia Hulanda. Anto mi segun mi ta kòrda dos aña mi a keda sin bin Kòrsou. Anto e siguiente bia ku mi a bin Kòrsou mi a sòru pa mi sinta na bentana. Anto ora nos ta yegando Kòrsou bo ta mira bo pais, bo ta mira wow aki nan nan ta kaminda mi a nase, aki nan ta kaminda mi a lanta. Anto E koe ta duna bo manera, esei ta duna bo un un ya un sintimento di wow, gradisimiento, pero tambe asina kontento ku bo ta bin bo pais bèk. Dus esei mi ta kere ta a buta ami realisá wow esaki ta e balor di mi pais. Anto semper manera mi a bisa kaba ku mi ta tin e soño di di representá mi pais ègt na un nivel haltu. Anto mi ta kere no. Ami a hasi un bon trabou aya na nan na El Salvador pasobra tur kaminda ku mi ta ta bai nan no ta ta yama mi na mi nòmber ta Kòrsou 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 anto gewoon ene nan El Salvadoreño nan ta bisa Kòrsou mi por saka un potrèt ku bo anto pa ami esei anto pa bring e message over mi ta puntra nan mesora boso konosé Kòrsou boso a yega bai Kòrsou nan ta bisa mi nò mi ta splika nan ta un isla den Karibe anto asina ami a aportá na e patriotismo di mi pais anto mi ta ta splika nan tambe ku nos ta Un un hendenan ku ta hopi multikultural, nos ta papia kuater idioma, ke men ta fásil pa konektá ku nos. Dus e kosnan positivo di mi pais m'a trese einanan anto pa laga un stèmpel patras pa hendenan sa unda Kòrsou ta keda i ken nos ta, no? Korekto, korekto. Den bo den bo formashon ki ki ta ki ta loke mas tantu kin ta gusta? Ke ki den bo studio, den bo futuro? Modelahe of bo tin un carera cu bo kies p'e cu con esey ta bay? Si, semper mi ta bisa awor aki cu mi tin un problema di luho pasobra ok mi ta atleta dus semper mi bo bay haci atletiek bek. Tambe mi a studia terapista ocupacional manera nan ta yam'e, ergotherapeut na Hulanda. Mi a cuminsa hasta traha den e rango aki cu hende grandi, so mi ta hende grandi tambe un. Un grupo hopi great pa traha kuné pasobra mi ta bisa semper ta nan ta e generashon ku a lanta e generashonnan djawe. Anto nos mester ta gradisido na nan. Dus mi por bai bèk na mi trabou semper, pero eigentlik awor ku mi ta den e mundo di beyesa mi a gusta modelahe. Anto mi ta gusta eigentlik e pida runway, e pida ku bo por kana mustra bo identidat kanando. Anto koi pa ami ta eigentlik mi soño awor aki. Anto mi tin par di konekshonnan kaba hasi ku hendenan di afó ku ta interesá. Dus eigentlik otro luna mi ta bai Miami bai wak kon mi por develop esei. Anto mi ta dun'é un aña, mi ta dun'é un tempu pa mi por desaroyá mi mes riba e gebit ei. Anto semper lo mi por gai bèk riba mi trabou, mi diploma ku mi tin. Dus eigentlik e ta un tiki zoekende pero ta eigentlik mi ta gusta hasi un keuze. Stret tambe si. Ya. E parti di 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 si ya, manera bo bisa bo tin manera tres yabi no ku bo por usa kualke nan pa habri un porta den futuro. Exacto. Pero bon ami ta haña kreit e hecho ku bo ta bisa mi ta parkera e dosnan aki ba laga nos duna sikiera un aña na esaki. Exacto. Pero e parti di deporte Bo ta kere ku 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 bo ta bo ta bai bek? Semper e yabi ta ei, pero bo ta bo ta bo ta pensa ku en realidat bo ta bai bo ta bai bek? Sí, wak, edat a subi tambe. Mi tin 26 aña awor aki, anto Bo ke kambia ku mi edat? Ai, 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 no. No, 26 aña, un edat di oro, pasobra bo tin un mundo bo dilanti. Exacto. Y, y, y en verdad mi, mi ta sinti mi feliz di tur loke bo a logra den e tempo cortico, paso 26 aña ta cuminsamiento di un bida eh, y cu bo tin mayornan cu a, a sostene bo semper. Ya, realidad di bida ta cu ta lamentable tin bia ora den famia tin discrepancia di pensamento entre e yong cu e mayornan, paso e liña di, di sosten kisas e voluntad ta ahi pero no ta logra, paso Tin un diferencia y, y lamentablemente einan nos tin cu asumi nos rol como mayor y, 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 y pensa den e beneficio di nos yunan y di nos nietonan con nos por yuda sostene nan pasobra tin biaha tin mayor ta bisa ah bo no ta bay goy ni pensa no hinca e cos den bo cabes cu bo ta bay modela cu bo ta bay kico tin pasobra ta cosa cu nos yega tin demasiado bibia ami mi yu no ta bay tal caminda enton lugar e yu ta crece Cu un frustracion den su cabes pasobra e no logra loke el loke el a soña. Exactamente, esey ta loke eigenlijk e plataforma cu mi a hiba Miss Universe tambe un tiki, pasobra mi ta sinti cu eigenlijk bo tin cu steun bo yu den cada cos cu e ke haci, enton den deporte bo ta mira e hopi cu un mucha muhe yong bijvoorbeeld ke haci kickboxing anto e e mayornan ta bisa no ta deporte di hende homber of no haci esey, no bo tin cu. Duna e yu sosten den loke e ke hasi. Anto tin hopi kos, wak, semper ya bo ta bisa tin kosnan positivo i kosnan negativo di kada kos ku un yu ta hasi, pero mi ta ke bisa mundu di beyesa ta un kos ku ta eigenlijk yuda bo ontwikkel bo mes riba bien diferente vlak. Manera ami eigenlijk e parti ya mas elegante, mas femenina, aki nan nan a ontwikkel pasobra komo deportista bo ta lanta pa ta duru, rof, anto bo tin ku bai p'e, anto anto ku den e mundo aki ta hopi diferente, bo tin ku ta un tiki mas relax, un tiki mas chill, anto focus riba otro kosnan, manera kon ta kana riba hilchi, kon ta makiya, kon ta hasi bo kabei, kon ta take care di bo piel, e tipo kosnan ei ta kosnan ku mi a siña den e mundo di beyesa, anto mi a bisa ta un aña so mi tin den esaki, dus. Echt waar, mi ta bisa echt ta un toegevoegde waarde. Tambe kon bo ta papia den públiko, kon bo ta duna entrevista, ta kosnan ku mi no tabata hasi komo atleta fásil. Dus mi ta bisa echt kada kos bo ta siña asina tantu fe dje. Dus mi ta bisa e mayornan eigenlijk sostené boso yunan den loke nan ke hasi, vooral si ta kosnan ku por trese hopi kosnan positivo. Sí, sí. Biniendo bèk mas o ménos den e mesun direkshon di loke nos a pensa i e sosten di mayornan, etcétera, etcétera, tin hende tin e pensamentu Ku e mundo di di beyesa, laga nos yam'el asina, ta un mundo bashí. Tin te hasta hende ku ta pensa ku ta un mundo korupto, pero e parti kisá ku mi ta haña mas lamentabel ta ku tin hende ta, ami ta bisa lamentabel pasobra den mi trabou mi a yega no di traha direktamente den e aspekto di beyesa, pero komo televishon nos ta tin hopi ensayo, training di di tur sorto di coreografia, di baliamentu, pa loke ta trata estudio. Enton nos a comparti den mi hubentud, den mi tempo ku mi tabata traha na Venezuela na television, ku e e e esfuerso di di mayornan ku tabata bin corri corri, mucha muhernan ku paña den man pasobra nan sa baha for dje auto di nan ta lat, e e tabata realmente admirabel. Paso loke ken mi a kaba di bisa e ta traha hopi ku den e factor di disciplina. Si en berdad bo ke conta, bo mester tin disciplina, drumi trempan, e dieet, e alimentacion cu tur eseinan. Awo e hende cu ta mira e cos aki como algo bashi, como algo, ay, perdemento di tempo e cosita, ki mensahe bo tin pa nan? Mi mensahe ta cu eigenlijk e ta hopi mas cu loke e ta parce. Bo mester tin e disciplina berdad paso laat mi conta un dia na Miss Universe, no? Mi eksperensha ya nan. Mi tin ku lanta sinku ora i meinta, kuminsá makiá, kuminsá hasi kabei pasobra mi ke sali representativo. Mi por kis pa sali di un manera mi a lanta fi kama, pero bo ta den un kompetensha, dus bo ke duna tur ku tin. Oke, mas si tur esnei, mi ta sali hopi bes ta desayuno shetor, despues di desayuno dirèkt tin un interview ku bo tin ku duna. Dus bo mester ta, e no ta solamente beyesa, pero ya kaba mi tin ku kuminsá usa mi. Sesunan pasobra mi tin ku bai pensa, ok, kiko, ki mensahe mi ke trese den e entrevista? Dus ta inteligensia tambe ta un ròl einan. Despues di e entrevista nan ta kohe bo, e chaperon ta kohe bo bisa bo, no, ok, awor nos tin ku drenta bus pasobra bo tin un aktividat. Por ta e aktividat ta algu di kultural ku nos a siña di El Salvador, ta tin aktividatnan di sport, deportivo tambe, esnan ku ama hasi esnan mi ta ègt gusta e deporte, mi a bai surf, dus bo ta bai surf, por ta ta dos tres ora bo ta pasa haña e les di e surf, purba hasi e práktika tambe. Despues mester kambia paña lie lie, sigui ban hotel di nobo pasobra bo tin ku bolbe kambia paña, bisti algu di bivoorbeeld anochi, sena, atrobe bo tin un photoshoot òf algu, despues bo tin ku bai sena, despues tin sakamento di potrèt pasobra ya bo tin ku mustra bo pueblo oke kon mi ta sinti right awe, kiko mi a bisti. Anto tin ora bo ta yega kamber te dies un or, dies dos or di anochi, anto e rei. Bo tin ku ruim op, sòru pa bo kamber ta nètjes opgeruimd, kuminsá prepará e kosnan ku bo ta bisti siguiente dia. Anto por ta ta nèt kuater ora bo ta drumi, anto pa bo kuminsá e siklo siguiente dia atrobe. Dus e ta ègt hopi disiplina pero hopi esfuerso, hopi energia bo mester. Anto ami ta un hende ku eigentlik mi mester mi ocho oranan di drumi, pero ayanan mi no por a drumi ocho ora, ta kuater ora so mi por a drumi. Dus bo tin ku sigui riba dje, anke ku bo ta kansá pero bo tin ku sigui mustra di bo parti ku oke mi ke ègt. Mi ta bai pa lo máximo ku mi por saka for di e wedstrijd aki. Dus, esei ta loke mi kier a duna. Anto mi ta bisa, Miss Universe no ta solamente e beyesa, pero ta e inteligensia, kon bo ta komportá bo komo un miss. Ta p'esei nos tin dos siman aya nan. Dus, e ta hopi mas ku beyesa so. Hopi great, hopi great, hopi great. Tin, tin un mundo di, di, di bo dilanti awo. ku ku en bèrdat si si bo ta maneh'é bon kisas tin masha hopi oportunidat. Awor riba mundo di beyesa por ehèmpel tin hende ku ta skohe pa modelahe i modelahe profeshonal ku ta bira top models mundial, tin hende ku gusta televishon por ehèmpel, hopi di nos na Venezuela por ehèmpel hopi di e animadornan femenino tabata bini for di un certamen di beyesa, tin ta bira periodista, tin ta bira den e mundo di productonan pa beyesa, ke men mil y un cos, ke yama Barbara Palacios por ehempel, un ex Miss Universe di Venezuela cu a bay den e mundo tambe di productonan di beyesa, representa firma, tin algo cu a cuminsa sona den bo cabes si acaso bo ta tuma e yabi di beyesa prome? Si, ami ta gusta e pida cu mi por cana. Desfilá. Dus esei ta ègt loke mi ke bai hasi. Ke modelahe ori. Sí. Fei chikí mi ta wak Naomi Campbell por por ehèmpel, anto mi ta haña ègt un figura wow. Anto mi ta bisa bo por e tin su signature walk manera nan ta yam'é, anto dus bo por desfilá ken bo ta den bo kaná modelando un paña ku un marka òf whatever, pero ami ta haña ku e asina great pasobra bisa mi ta mi ta vergelijke ku. Atletismo, atletismo tambe bo ta kore riba un pista, riba un pasarela, dus esaki ta ongeveer hetzelfde, anto ami ta ègt gusta koe, dus esei ta esun ku ami ke bai hasi, pasobra bèrdat bo tin TV host òf modelá as in photoshoot, pero no ami ke ègt hasi e runway, e catwalk ta loke ami ke bai hasi, anto dus ya, mi tin konekshonnan aki aya, pero ta p'esei mi ta bai Miami pa mi desaroyá esei, mi tin mas tantu a kuminsá hasi casting pa wak ku mi por drenta. Un kaminda. Ok, great, great, great. Esei ta e kos di mas importante, Shona, pa ora ku nos ta tene kuenta ku tur e universo di posibilidatnan ku un hóben ta haña despues di un sertamen di beyesa, ke ben, i mi ta papiando na nomber di pais, no personal, mi ta papiando ku awor aki Kòrsou tin mas posibilidatnan di sigui proyektá su mes atraves di un yu tera ku ta bai Exhibí loke e ta komo hende i kisas tambe komo pais. Paso ora ku nos nòmber ta sona afó den pa kualke deportista, pa kualke persona ku ta i eksportá nòmber di Kòrsou, e ta un bentaha masha masha grandi mes. Tin kambionan den e mundu di beyesa, e kambionan den e sertamennan ku ku hopi hende ta mir'é komo ku tin mas opshon, tin hende ta mir'é komo ku nan ta perdiendo e e esensia di loke realmente e sertamennan di beyesa ta. Nos a bai kumpli algun anunsio komersial i ora ku nos bini bèk mi ke tende bo opinion den esei, pasobra esei ta un di e retonan awo mas grandi. Por ehempel, poko dia pasá a sali un publikashon di di un un representante, mi no ta kòrda di kua pais, ku kisas a tin un tiki peso di mas, pero e no ta kita ku e ta un muhé bunita i ku e tambe ke representá su pais. Awor tin hende ta bisa, no, e kos aki ta keda, tin un tradishon di midí, tin un tramishon, un tradishon di peso, tin un tradishon di altura. Pero kiko ta mas benefisioso? Den opinion di un hoben ku a kaba di regresá di biba e kos ei, nos ta bai tende su opinion. Nos bai algun mensahe i djis nos a bek. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada, laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi dje luna mi di bai dòkter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki bo sa. Ei bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hacié mesora, pero hacié sabí sí. Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Televidente, nos a continua cu mas di nos programa Djawe. No lubida cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu un palabra cu ta su su moto, cu ta su compromiso cu cada un di su clientenan, cu ta Konfiabilidat. Ora ku bo ta haña un resultado di un tèst di laboratorio, e mester e mester ta algu konfiabel, e mester ta algu na tempu, e mester ta algu profeshonalmente lográ. Ta p'esei nos ta uni tur e rekursonan di teknologia moderno, profeshonalnan ku un kapasidat sumamente haltu i nos filosofia di trabou dunando servisio na nos klientenan di un manera optimal. Ademas, e fleksibilidat ku tambe ta forma parti di nos filosofia ta presente den kada un di nos tèstnan pasobra nos ta hiba un laboratorio te den bo kas. Si akaso bo no por yega seka nos, nos ta bini seka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, supermarket di pueblo yen di kosnan dushi pa bosnan i ya bibando ku e temporada kasi Pasku ta trai porta aki i nos tin e nesesidat di stock di un kantidat di produktonan propio di e temporada di Pasku i bon bini a probecha di stock di tur kos na nos supermarket, tambe den e panaderia di Bon Bini bo tin pan kayente tur ora i ademas den nos sekshon di fruta i berdura tur e produkto pa bo ayakanan, e karninan fresko i e servisio ku ta e parti mas importante di Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo kas. Na nomber tambe di Sambil, shonnan, si nos ta papia di Pasku nos ta papia di Sambil. Un kantidat di aktividatnan ku nos a prepará pa nos famianan, pa bosnan bin den famia kompartí di e tremendo ambiente di Sambil. Ademas di esei e responsabilidat sosial di Sambil Semper presente den kada un di nos aktividatnan. Resientemente nos ta tin tambe un marshe pa empresario ku e tabata Sambil tabata susede. Obviamente ta un aktividat di meo, pero ku opshon pa tur e bishitantenan di Sambil por a pasa tambe tuma nota di loke tabata tumando lugá pasobra Sambil ta un espasio pa inter famia. Nos muchanan tin espasio, nos grandinan tin espasio. Papiando di nos grandinan, Melania ta nos invitado pa e grandinan djarason aya den Sambil ku su kantikanan i su estilo inkonfundibel di Melania van der Veen. Sambil sonan mas ku un sentro komersial. I na nomber tambe di Optika Ana. Optik Ana, e lugá ideal pa bo wowonan. Bo wowonan meresé semper un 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 supervishon profeshonal. De bes en kuando ta bon, spesialmente e ta pa kualke edat, pasobra tur hende por konfrontá problema ku bista. Pero obviamente despues ku nos ta bai, mi ta kere, mi ta profeshonal den e kos ei, pero mi ta kere despues di kuarenta bai ariba lo ta bon pa bo mantené semper un supervishon di bo wowonan. Manera nos amigunan di Óptica Ana ta bisa, mayoria di biaha e problema ta keda solushoná den e óptica mes, pero si akaso ta nesesario intervenshon di e dòkter, nos mes ta guia bo den e mihó direkshon. Óptica Ana na servisio di bo wowonan pa bo mira e bida mas bunita. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a continua, nos invitado Kim Rosen, nos Miss Universe Kòrsou, i e ta keda nos Miss Universo i un persona ku sigur a representá nos pais di un manera masha digno mes. Nos a laga un pregunta den aire tokante e kambionan ku tur e sertamennan di beyesa, bon no tur, pero hopi di e sertamennan di beyesa a sufri pa loke ta trata su reglanan, e tipo di partisipante ku por konkursá, etsetera, etsetera. Tin hende ta papia di inklushon, tin hende ta papia di desvio di e ophetivonan inisial. Kon kin ta mira esei? Esei ta un pregunta hopi interesante. Pasobra eigenlijk durante mi preparashon semper nos tabatin enfoke riba e pregunta aki. Pa ta eerlijk, mi ta bay bisa loke eigenlijk bo tin ku bisa komo mis den e kompetensha, bo mester ta habrí pa e inklusividat, e diversidat, bo por siña di for di hende muhénan di diferente transkurso di bida, si ta un mama bo por siña for di dje, si ta un transgender bo por siña for di dje, un hende na estado tambe mag partisipá awor aki i nos ta tin un di sobrepeso tambe ku bo por siña for di dje. Pero mi opinion mes ta ku Mi ta kere nos tin kompetensha pa tur. Nos tin kompetensha pa transgenders, nos tin kompetensha pa mamanan, pero nos tin kompetensha pa hendenan un tiki mas di peso tambe. Dus mi ta haña Miss Universe tin ku keda ku e, ya, e image ku nan ta tin semper. Mi no ta haña ta eerlijk bijvoorbeeld ku ami si ta bezig ku un dieet seis luna pa mi baha peso, ba eigenlijk ami mester a bira un tiki mas, mi mester a kita un tiki muskulo for mi kurpa. Dus mi mester hasi un dieet. Anto ku bijvoorbeeld un hende ku ta sobrepeso si mag e partisipá, anto e si mag e kome tur kos. Dus het is niet eerlijk. E kompetensha no ta fair. Mi no ta haña ta e mesun karakterístikanan eur bo ta buskando den un mis. Dus esei ta e parti ku eigenlijk ami no ta eerlijk. Anto den deporte tambe bo tin esei transgenders ku ke kompetí ku hende muhé. Het is niet eerlijk. Bo tin e hormonanan di un hende hòmber. Dus No ta fair, no ta fair pa bo bin kore e mesun kareda ku ami ta kore, anto mi ta mira e mesun kos den e mundu di beyesa tambe. Ya, ya, ya. Interesante, interesante punto di vista. Pasobra en berdad e kondishonnan no. Ami por ehèmpel antes ora ku e e e programanan di di reality show a kuminsá etcetera, mi tabata mira nan ku ku tin di nan ku tabata kompetensia, oke bira tur kos. Pero ora ku nan a kuminsá e tipo di kompetensia ni bai den un riu, bai den laman, ban bai den un si, tur hende hòmber ku hende muhé mi ta ta bisa pero e no ta fair. E ta un show a la fin a la fan. Exacto. Pero si e ta bèrdat, kon ku paso tin kosnan ku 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 ami no ta diskriminá absolutamente No, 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 ni un no. tipo di No. ami no ta sinti den mi kurason ni un sorto No. diskriminashon, pero mi mi por tin diferensia di opinion, meskos ku tur Exacto. hende. Awor den mi opinion tin cierto tareanan cu pa un hende muhe ta hopi mas dificil cu pa un hende homber. No necesariamente di esfuerzo. Por ehempel loke loke Kim ta bisa, no ta tur no ta tur ora e ta mesun cos den e den e diferencia di di sexo independientemente di loke un persona mental of hormonalmente por sinti. Pero ami ami e ta un punto di analisa. Sí, sí. Ta tin hopi discusion den e certamen riba esey entre e participantenan? Si mi bisa durante dos simana di kompetensha mes no. Paso nos ta ta ègt un grupo di hende muhénan ku ta ta ègt bai òm bon ku otro. Mi no ta ta sinti hopi bo ta sinti tambe ku nan ta bisa ku ya nan ta un tiki hopi kompetitivo, nan ta gemeen tin ora, pero ami no a mi no a ripará esei den dos simana. Nos ta ta ègt hopi leuk i disfrutando di kada momento ku otro. Pero despues si ora e top binti a sali ku nos a mira ku eigenlik nan a purba di hinka e inklusividat i e diversidat den e top 20. Anto ami eigenlijk no ta ni wak e a base di e inklusividat i diversidat. Mi ta wak eigenlijk na e komportashon kon tur e damanan aki, mi ta papia ora aki di Miss Nepal ku ta un tiki oversize, mi ta papia di Miss Portugal ku ta transgender i mi ta papia tambe di Miss Colombia. Mi ta mira ku nan komportamentu no tabata ta. Bisa hopi bon ku nan a meresé e top 20, ta tin hende ta komportá hopi mas mihó ku nan. Dus fuera di e diversidat ami na mi opinion anto eigenlijk mas di nos tambe ku tabata kuminsá papia onderling ta sinti ku e kos no a bai helemaal eerlijk. Anto mi ta kere ègt nan kier a push e diversidat ku e inklusividat den e top 20 pa mustra oke Miss Universe ta kambiando. Dus asina e ya. Dus echt despues di e top 20 mi a kuminsá ripará ku nos tabata òf ya hopi ya hopi contestant tabata ta keha un tiki over di di e top 20. Ya oke oke oke. Awendia tin ami ta sinti ku na Kòrsou no mi no si mi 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 no por bisa di unda e kos ta bini pero mi ta sinti si ku tin falta di partisipashon di nos hubentut den independientemente ku awendia ta un di e temporadanan ku nos tin hopi hopi representashon hopi mi ta bisa ku nos tin representashon di hende hoben den nos parlamento por ehèmpel pero E e e opinion di e hubentut, e intervencion di e hubentut den e destino di nos pais, ami ta sinti un tiki falta di dje. Ki bo ta pensa ku nos por hasi? Pasobra hopi hoben ta bisa bo sa kiko, ami ta bai Hulanda, mi ta bai studia, tin di nan ku ta bin bek, tin di nan ku no ta bin bek, pero tog si nan bin bek, e partisipashon e ta bai riba lokual ku nan a studia i i i i no ta hopi ta bisa mi ta bai wak ke mi por hasi pa drecha mi pais. E e e tin di aber ku ku kisas e rechaso pa ku politika den bo pensamentu òf ke bo ta ke bo ta pensa? Mi ta pensa ku awor aki e generashon ku nos ta awor aki mi ta haña nos tin hopi nos opinionnan ta hopi fuerte. Dus esei mi ta haña hopi diferente fe anteriormente. Dus si nos tin algu den nos kabes nos ta bai p'e. Anto ami komo studiante di Hulanda tambe mi ta pensa mi ta sinti hopi ruido ku kaminda ta tin studiantenan ta bisa si ami no ta bai Kòrsou nunka mas paso Souiso nan ta wak e e pago ta mas abou aki na nan of nan ta mira ku ya Hulanda tin hopi mas posibilidat pa krese den sierto rangonan. Dus eigenlijk mi ta mira esnei ko komo algu ku por ta nos por mehorá pa hasi e Kòrsou mas atraktivo pa e studiantenan bin bèk. Pasobra mi ta bisa nos hopi di nos ta bai studia, kaba un estudio anto ta hopi yammer ku nos no por bin ku e bagahe di kènis ei bin duna na nos pais. Anto nos pais ta e pais ku a lanta nos, nos a bai skolnan lagere school akinanan, dus mi ta haña ku nos tin ku duna Kòrsou esei bèk. Anto esei ami semper a tene den mi achterhoofd, ya, mi a studia anto eigentlik mi kier a duna un bechi ervaring op in Nederland anto despues bini bin yuda mi pueblo paso Nos mester di e yudansa ei. Anto, ya, over di politik tambe mi ta kere por ta ku por ta nan mester mas mas engagement den e politika pa nan por bin. Anto mi ta bisa semper ta importante òf tambe relevante pa sa ku si un hoben tin interes den algu ke tin ku desaroyá esei. Anto mi ta haña nos nos enseñansa tambe hopi beta di focus riba tur hende tin ku pasa e mesun toetsnan pero si un un estudiante tin talento den un bepaalde vak Ami lo bisa, hasi e talento ei mas grandi, dun'é les riba e vak ei, riba e kos ku e ta gusta ei pa e hasi esei ku pashon. Dus, esei tambe ta por ta algu ku ku semper nos por enfoká mas riba dje, riba e talentonan ku nos hubentut tin i no tèst nan tur den e mesun ruta, zeg maar. Ya, ya. Bo ta kere ku tin algu di aber den e echo, loke nos a papia na inisio di patriotismo, ku kisa bo no, bo ta sinti Falta di bo famia si, di bo kas, di bo kamber, di bo kusinchi, pero bo no ta sinti falta di e pais komo tal ku ta pone bo ku nesesariamente bo tin ku bin bèk. E e por ta tin algu den esei? Sí, por ta así, por ta así. So hopi be bèrdat awor aki ku mi ta pensa bèk, mi ta bisa, hopi hende ta bisa, no, mi ta sinti falta di mi mama, mi ta sinti falta di mi wela, pero e pais Kòrsou eigenlijk. Sí, politika ta bruhá, politika ta. Eksakto, anto E hecho tambe ku tin ora, mi no ke papia malu di Kòrsou souiso nit, pero si bo bai biba Hulanda bo ta mira kon ayananan tin tin hopi struktura, mester ta na tempu, ora ora ta un afsprak bo ta trata un afsprak bo ta trata, dus e tipo di maneho nei mi ta kere Kòrsou por laga ku nos ta bira hopi mas atraktivo pa e studiantenan bin bèk. Great. Si. Si, si, si. Awor laga nos ban bèk den e den e sertamen aki. Kiko tabata e momento mas difisil? Ku bo a pasa. Si bo ta tin momentonan di tenshon, no nesesariamente esun di e momento di skohe e liña te kaminda ku bo a yega, pero durante di henter e desaroyo, ki tabata ta momento mas difisil? Mi no ke yama nan momento difisil, ta tin souiso hopi reto si, ku bo tin ku purba manage tur kos. at the same time dus hopi ya tur kos tin nan ups and downs anto den e reto ei tambe bo ta pasa den sierto kosnan pero kada bes pa bo lanta bek di nobo i sigui ku e entusiasmo esei esei ta algu ku mi ta kere esei tabata ègt algu ku ya mi a sinti manera ok wow ok nos tin ku sigui Kim come up pero ya kiko mi por bisa no mi ta. No esei ta great si no ta tin momentonan dificil ta mas contento ainda. No exacto. Pasobra tin hende cu ta pasa den cosnan un paña por a kibra un mi ta corda un biaha cu mi a tene mesa ken cu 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 el a bisa cu ta pa malo nan a hacié pero anyhow e ta tene hopi hende pasa un participante na ultimo ora a perde un zapato anto e no por haña un zapato anto e mester a sali un dje Mi sa ku ta photoshoot of kiko, anto e no por a haña su sapato, anto anyhow, kosnan asina, no? E ta kon, mi a mir'é na televishon hopi tempu pasá, el a kont'é komo un kos prèt, pero n'e momento ei tabata un estrès masha grandi. Pero i e parti organisatorio, bo kon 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 bo eksperiensia ta? Bo ta sinti ku, aunke bo a bisa kaba ku ta tin kosnan ku bo no ta haña ku ta fair, pero realmente organisashon komo tal, pasobra sigur nos a komprondé, Den e ultimo tempunan e Miss Universe a, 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 a cambia drásticamente. No solamente loke ya nos a papia di e reglanan, pero e manera di hasi cos. Te cu mi a comprende cu e ta fayit tambe, ento ora, ora cu bo tata ya banda, no se, eso se. Awo cu ke mi bai e banda, awo e cosa bai fayit. Pero, pero e organisacion como tal, con bo sinti, con bo experimente? Mi ta haña e, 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 como ta bisa, e henter e gebeurtenis tabata gewoon amazing. Like, Mi ta haña Miss Universe organisashon a trata nos asina bon, tur e aktividatnan ku tabata tin. Anto eigenlik e ta un famia ku ta traha tur aña ku otro. Dus kada be un bia pa aña nan ta bin Miss Universe, mi ta papia di e chaperonnan, di e security nan ku tin pa nos. Nan ta bisa esaki ta ta un di e mihó Miss Universe nan yena ku aktividatnan. E pais tambe El Salvador. Wow. Net esei mi kier a puntra bo. Sí. El Salvador ta biniendo como un di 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 maravillanan di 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 Latinoamérica. Exacto. Con con bo a sinti, con bo a experimenti? Hopi great. Fe ora mi a yega na airport cu bo ta sali for di e avion hendenan asina amabel, cla pa yuda bo. No ta tin algo cu mi ta tin mester cu nan no ta tin pa mi. Tambe e restaurantnan cu mi nos ta ta come. E nan ta trata nos asina bon ku asina nos smak semper ta tin entertainment e security nan ta ta pone polis ku militar ègt pa e seguridat ta up and top pasobra bo ta yama hopi misiologo ku tin ora ke duna un entrevista anto bo tin por ta nèt un minuto pa bo duna un entrevista anto bo tin ku sigui pasobra nan ke ègt warda ku nos nos security ta bon no dus mi por bisa ami no tin nada di keha e Miss Universe Organization ku El Salvador. Nan a trata nos asina bon, anto mi ta hopi contento cu e experiencia aki paso m'a siña hopi di nan pais, siña hopi di nan cultura, anto mi ta bisa ta un pais cu mi ke regresa, anto ta un pais cu seguro mi ke bisa si boso ta busca un vakantiebestemming El Salvador ta ta recomendabel, sigur sigur. Tremendo, tremendo. Mi tin masha curiosidad, pasobra no solamente pa aspecto di siguridad cu nan a bisa, pero ta tin, por ehempel, ta tin un certamen recientemente ku ta tin un partisipante di Boneiru tambe. Miss Grand, si. Si, Miss Grand, ku ta tin aparentemente un pasarela ku kasi tur a kai. Yes. Komo ta e kos? Pasobra ami loke loke mi a sinti ku si tabata algo ku tabata pregrabá, por ehèmpel, nan por a, pero e e pasarela nan a trahele di un material, anto pa kolmo awasero a kai tur. Awasero tabata kai, si. Anto hopi di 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 e misnan a kai. Nos amiga di Boneiru a a hera, pero el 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 a bai hopi bon komparativamente ku otro hendenan. Si, si. Ke bo ta pensa ku mester hasi den un situashon asina? Un situashon asina mi no ta haña ta leuk pa e pa e misnan pasobra ami sa kiko ta para riba un hilchi anto sinti ku e suela no ta. stabil genoeg anto ku no ta leuk pa bo kai anto e ta E ta responsabel. No, e no ta responsabel anto bo tin miedu di kai, bo tin miedu di dal bo kurpa pasobra ta kosnan ku por sosodé Sí, dus sí, sí, anto sí, kosnan sí. ku a sosodé tambe dus ami lo bisa lo buska un un solushon por ta pone den un otro edifisio ku si no tin awaseru ta kai òf posponé e evento un ratu pasobra ta e salubridat di e misnan bo ta bo ta Correcto. bezig ta test eigenlijk. Sí, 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 sí. Oké, nos ta yegando na final. Aha. Um, mm, a mi a yega Kòrsou 40 aña pasá. Aha. I pa mi, eh, Miss Kòrsou semper tabata un evento di hopi prestigio, eh, independientemente de ken por a organis'é of ken ta organis'é awendia, mm, a mi no tin ni un crítica, mi no tin ni un elogio que comentario aki. Mi tin simplemente un posicion neutral en cuanto loke un certamen asina cu a hiba bo asina leu, cu a permiti bo hiba e nomber di Corsou asina leu, nos mester mantene cu un nivel pa e tin su nivel di respet den e comunidad y pa e cumpli cu e meta pa cual el a ser crea. Si acaso bo ta bira presidente di Miss Universe Corsou Organization, ki lo bo a cambia? Kiko lo m'a cambia? No, mi ta haña pa primeramente ku ta e señora Aishel Maria ta hasiendo un bon trabou paso e ta sòru di prepará su misnan kada aña di nobo hopi bon. Anto nos por bisa ku último tempu aki tambe Kòrsou su su nòmber a zona den e tòpnan. Dus Esei ta hopi bon. Anto mi sa ku no ta fásil. Mi sa ku prepará un mis no ta fásil. Ta hopi kos ta bin aserka. Bo tin ku wak diseñadornan, ken ta bai prepará bo mis, kon e mis tin ku yega El Salvador òf ya kaminda ta bai pa representá pais. Dus eigenlik no tin algu ku mi ta kere por ta hinka tòg wèl un tiki struktura den dje. Dus prepará pa e mis pasobra ami mes ta un persona hopi strukturá. Anto Hulanda a hasi mi asina tambe ku mi ta gusta un planning, mi gusta ta. Konsiente di loke ta biniendo. Anto hopi bes den e mundu aki, eigenlijk no ta organisashon so, den e mundu aki di beyesa hopi bes e kosnan ta bin sin ku bo sa. Dus tin ora bo tin ku ta hopi fleksibel, bo tin ku kambia, kambia, switch hopi liye. Anto bo mester ta open p'esei komo persona. Anto no ta tur hende ta por habri p'esei òf ta hopi fleksibel ku kambionan di último ora. Dus mi ta kere e úniko kos ku ami lo agregá ta purba por ta plania kosnan un tiki mas adelantá pa duna e mis tambe mas rust. Ya, ya, ya. Esei ta algo ku ami mi ta sostené bo shen por shento, kisas no nesesariamente pa ku e sertamen, pasobra mi no konosé e organisashon interno, pero pa nos tur komo persona. Exacto. E problema ta ku e organisashon por ta masha bon planiá, pero si nos ta keda impuntual, si nos ta keda poko responsabel, en bèrdat si bo tin e organisashon a logra seis kandidata ku di mes no ta hopi, awo den e seis kandidata tin un ku tur dia yega lat, tin otro ku no ke hasi kos manera ta, ki bo tin ku hasi? Bo ta bis'é pero e ta keda yega lat, anto Bo tin ku sak'é for e konkurso, e tampoko ta intenshon. Enton mi ta kere ku tur e kosnan aki ta duna nos un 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 mensahe ku nos tin ku nos nos tin bia nos ta gusta kompará sierto kos ku Hulanda, pero nos mes no ke hasié manera nan ta hasié na Hulanda. Nos ta kompará ku Hulanda loke ta interesá nos, pero loke ta eksigí di nos, por ehèmpel, puntualidat, un kantidat di kos, esei si nos no ta hulandes. Esei nos a keda karibense, manera nos a bisa. Pero Shonan, e tipo di kos aki ta un enseñansa, bo mihó enseñansa aki den henter e periodo aki. Kiko ta e kos di mas importante pa nos konkluí? E kos di mas importante ta ku ami a demostrá mi mes ku si bo tin un meta, bo por logr'é ku diferente ruta. Mi ruta tabata ta promé e atletismo, esei no a logra mi pa mi yega máksimo. Awor ki mas siña den mundu di beyesa, anto tur e kosnan ku mas siña, e eksperensia, so mi ta bisa no ta tur kos ta e korona, no ta tur kos ta yega den e tòp, pero pa ta ayanan na El Salvador, ta un di e 85 kandidatonan ku a partisipá, pa mi ta algu hopi grandi, hopi grandi pa representá mi pais. I mi ta sigur ku meskos ku nos na Kòrsou, nos tur tabata na bo fabor, rònt mundu ta tin basta hende kasi sigur tabata Mira abo como e candidato Sí, perfecto. sí, Paso sí. esey ta e intencion di, di, di yega na tur e paisnan di mundo. Um, ma lo ida puntra un kos, ki tabata bo, bo, bo miho amiga di kua pais? Semper ta, ta, ta un grupo ku ta bira, kua, kua bo ta korda, kada bia ku bo ta korda riba certamen, bo ta korda riba tal amiga ku a, ku a sera amistad kuné. Um, Cayman Islands. Cayman Sí, Islands. sí, un Ok. mucha muhé hopi dinámiko, hopi habrí tambe. Tabata hasi deporte, ta hunga beach volleyball. Dus kuné m'a sera ègt ku mi klik, Great. anto ku mi ta bisa, ok, ki ora ami ta bin Cayman Islands of ki ora ami ta bin Kòrsou. Sí, Ok, ègt great, hopi great. lif mucha. Anto ya, mi roommate tambe di Ecuatorial Guinea tambe ègt sumamente. So tin ora tambe esei tambe ta pregunta, ku Sí. ken bo ta bai share un kamber? Correcto. Mi por bisa ku e mucha muhé aki nos no ta tin niun problema, nos a pasa e dos simannan perfèkt. Dus e kos tambe ta Tremendo. algu ta agradesido p'e, no? Paso Correcto. Bo ta paso e satisfecho? Exactamente, mi Ok, no tin nada perfecto. di keha. Ok, great. Esei ta importante. I nos ta masha orguyoso di bo representashon. Bo a hasiel dignamente, bo a lusi masha bunita den tur e potret, tur e videonan ku mi a mira. Asi pues ku nos mester ta orguyoso di nos aktual Miss Universe Kòrsou i nos ta desea bo tur sorto di éksito. Kuminamentu na kas. Sigur, sigur. Hopi danki, No, un Herman. placer, Sí. un placer, un placer. Yeah. Nos a hasiel, eh, bo ta kòrda ku nos a purba di haña bo, pero nèt den e dianan ku bo tabata kla pa bai, anto mi Sí, sa ku sí. tabata riba man. Pero tòg nos a haña bo na bo regreso ku mas eksperiencia pa konta. Mi ta kere ku esei Exactamente. tambe bale la pena. Sigur, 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 sigur. Tur sorto di éxito, Kim, y danki na bosan pe sintonía. Te na nos próximo programa, pa nos topa otro y bisa otro. Bon nochi, Kòrsou. Feliz nochi.